দিয়ক আৰু তেওঁলোকৰ চিম্পেথাইজ নিউজ টিউজ কৰি নাথাকিব। আপোনালোকৰ ঘৰতে লাভ জেহাদ হৈ যাব। আৰু অফিচাৰবিলাকে ৰাতি 2টা-3টালৈকে কাম কৰিব লাগে মিয়াৰ নাম কাটিবৰ কাৰণে। Sakgittam daksienga ia channel-ona ian Assam a·joko ong·gipani koborko na·simangna ra·baenga. Ian Assam a·jokni CM Sir Himanta Biswa Sarmani agangipa kattarangko na·simangna ra·baenga. Ian man·a dipet Assam a·jokniko mia manderangko tom·tom dongna gita on·na nangja, ba uamangko neng·nikaniko on·na gita nanga, sakantian nie dongna nangja, ba man·a dipet uamangni election ID-rangko Assam a·jokniko den·galna gita walni 2 bajirangona officer-rangko kamrangko ka·atengaha, ba uamangko nie donggenchimode uamangni jai lab minggipa ong·gen inemung aganenga, ba uamangni songdonge me·su sambijak bagan ka·giparangkoba uan DSP-rang ra·baeming nisiataniko dakengaha. An·ching Garolosoba uamang bang·an napprete rogiparang bang·aha. Uni gimin an·ching Meghalayani Chief Minister Sir Dr. Conrad Sangmaba Assamni Chief Minister-ni kam ka·da dake ka·genchimode Garo Hills a·doknaba bilongen namgni ong·genchim. Maina an·chingni Garo Hills a·dokoba nike mia manderangni songdonggipa ba A·chik a·songo songdonge A·chikrangkon onchepe ba A·chikrangkon do ka·mikkenataniko poster-rang tapaniko an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin simsaksoen Assamni Chief Minister-de man·a dipete uamangko rikgalna gita jotton ka·engaha, uamangni election ID-rangko den·galaniko dakaenga. Na·simang video clips-rangkoba knaenna gita man·gen. Aro gitalgipa channel-ko like aro subscribe, follow ka·e donangbo, jeko dingtang dingtang kobor ba video-rangko na·simang ia channel-o niksona gita man·gen. কষ্ট দিয়ক না, আপুনিও দিয়ক না। যোনে যেনেকে পাৰে মিয়াক কষ্ট দিয়ক না, আপুনিও দিয়ক না। ৰিক্সাত উঠিলে 5 টকা ভাড়া হ'লে 4 টকা দি দিব। কষ্ট খালেহে অসমৰ পৰা যাব। ৰাতিটো 9টাত গৈছিলে, মইতো কওঁ মিয়াক কষ্ট দিব, ৰাতি 12টাতো যাওক, ক'ৰবাত যাব খুজিলে। এইবিলাক কোনো ইছ্যু টিছ্যু নহয়। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু বিজেপিয়ে ডাইৰেক্ট মিয়াৰ এগেইনষ্টত আছে। আৰু এইবিলাক আমাক ইছ্যু বুলি কৈ কি লাভ হ'ব? আমিতো কৈয়ে আছো, আমিতো লুকোৱা নাই, লুকাইছো নেকি? আগতে এইবিলাক মানে ভয় কৰিছিলে, অমুকৰ তাত নটিচ গৈ গ'ল, অমুক হৈ গ'ল। এতিয়া ময়ে চবকে এনকাৰেজ কৰোঁ যে কষ্ট দি থাকক, কেছ দিয়ক, পুলিচে বিচাৰ কৰিব। কিন্তু মিয়াকেতো কষ্ট দিব গৈছিল নহয়। গতিকে কষ্ট নিদিলে, যোৱাকালি মই চাই আহিছো, দুলীয়াজানো গৈ পালেগৈ। কালি মই চাই আহিছো, দুলীয়াজানতো গৈ বহিলেগৈ, হয় নহয় বিমল? কালি কৈ আছিলে। গতিকে আপোনালোকেও কষ্ট দিয়ক আৰু তেওঁলোকৰ চিম্পেথাইজ নিউজ টিউজ কৰি নাথাকিব। আপোনালোকৰ ঘৰতে লাভ জেহাদ হৈ যাব।